Umwana wawe wasengera Hagati y'abazungu. Haraguye imvura ivanze n'umuyaga mwinshi mu bice bimwe bimwe by'igihugu. Aha twavuga nko muri zone ya Gatumba, muri komine Mutimbuzi, mu ntara ya Bujumbura, no ngaha mu gisagara ca Bujumbura, ku Musaga no mu Kanyosha. Hariho rero ivyononekaye. Inyuma rero y'iyo mvura hari amakuru menshi yashikirijwe, mbere yo kurenza n'urugero, ari nayo yari yatumye abashikiranganji babiri baca bahaguruka kugira birabire koko ku rubugu kungene ibintu bimeze. Bagiye rero ku Musaga no ngaha mu Kanyosha, baribonera ko koko imvura yaguye, hariho amazu makeyi yashoboye konona. Mbere nko mu Kanyosha hari n'umuntu umwe yitavye Imana, yifatikije urutsinga rw'umuyagankuba rwari rwagiye hasi kubera ibiti izo ntsinga ziriko vyari vyaguye hasi, aca aritaba Imana. Ngaho abashikiranganji bakaba bwa mbere bahojeje umuryango wabuze. Hanyuma kuri ibi bindi navyo babonye, bashimye ko basanze bene amazu bariko barisanurira, bariko barisanurira. Hanyuma bakaba baciye basaba abajejwe intwaro bo muri tuno duce twahuye na kino kiza ko boca bagira ivyegeranyo kugira ngo barabe ko bose bazoshobora kwisanurira, nivyibonekeza ko hagira umwe canke babiri atabishoboye bivanye imvo nyinshi, uburyo buke canke ibindi, baze baheze leta mvyeyi, leta nkozi ziheze imugarukireko imufashe.